Pea kua fakaʻosi leva ia te vahaʻa kāiga ʻe kua fakaʻapaʻapa atu. Te maʻuli fakafāmili, ko ʻenā kāiga ia te kupu taki ʻo te vahaʻa nei. Neʻe fakaʻamu leva ia Talanoa ʻi te afiafi nei mo tāpunuʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tatatou felogoi ke foaki ia te faigamālie ki te leʻo ia ʻo te kau tūpulaga mo te kau finemui. Ko te afiafi nei kāiga ʻe tou fakatahi pea mo te tūpulaga ʻaenī ko Vetea Lutuitefuka, ke na vaevae mai ia ia tana ia tāʻofi, tana maʻu ʻo ʻuhiga mo te kupu taki ʻo te Talanoa ʻi te vahaʻa ʻaenī. Kaʻe ia muʻa anai kāiga ʻo hakotou mamata mo fagono mai ki ha mā felogoi ʻi te afiafi nei, ʻe matou fakaafeʻi atu koutou ke tou folau ki Futuna, minuta pe ia ʻe 2. ʻE tou fakatahi mo Apolosio Titilaike, ʻe na fakahāhā mai, ko te hua, ko te kina ʻaia ʻi Futuna ʻe kano lelei tona faʻahiga faʻifaʻitaki ʻi te afiafi nei, ko te tamai ʻaenī ʻa tatou, ko Patelisio Pagatele. Tou ʻi Futuna. Kāiga ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō le kātaki ti mo le toe maʻua ʻo lenei temi felāvei. Kua tou fakatasi mai ki le temi fakafelāvei lenei ʻo ʻuhiga ti mo faʻasiga neʻa kai kesekese ʻo lotatou nei ʻa motu, tau fai ʻUvea ti mo la ʻi Futuna nei. Ko le neʻa kai lia ka tou māsau ki ai ʻi le ʻaso nei, ko le kina. Ka au ke kina fakaʻaliʻaliki ʻo le motu lenei ʻo tatou ʻi Futuna nei, ʻa leia ko le sua, ko ʻona fakamatala ki lona faʻasiga fai, ti mo leia ʻa lona faʻasiga fakaʻaogaʻi foki ʻi Futuna nei, ʻe tou fakatasi ki ai ʻi le ʻaso nei, ti mo le potu lenei ʻo Patelisio Pagatele. Patelisio, ʻe fakamālō atu, mālō faʻi ia lou maʻuli, ti mo lau kātaki, fakamatala mai muʻa ʻa le kina lenei kua au ʻo fia ʻilo atu ki takoela. Mālō Sio. ʻUaki ʻe fakafetaʻi atu faʻi ti mo fakamālō ki potu lenei ʻo koulua tautāina, kaku mai lenei ʻausu. ʻO fia ʻiloʻilo mai ki le kina ʻaliki lenei ia ʻo Muʻa Matagi, lenei kua fakasoko lenei ʻaso. Ko lona anoʻaga leia ko le kina lenei tautāina, ʻa le sua, ʻe tonu ke ʻi ai muʻa ni masoʻa. Tonu ke ʻi ai ni masoʻa, ti tonu ke ʻi ai foki mo ni matuʻu. Ti fai lea ʻa kina la, ti ko kina la foki, ʻe se lokoloko fai fakafuanoa ia. ʻE tonu ke kau pati atu ʻi lenei ʻa temi la, tau tagata lenei temi la, sona ke kua teteʻi fakaluvale, fakaluvale lia fai ʻo kina la. Ka ko le kina ʻaliki lenei ʻa Muʻa Matagi, ko ia ʻe fai sine lasi ʻe soko. Ti ʻo fai lenei kina la. Ka ko tasi lia ʻona potu tafito, ʻe tonu loa ke fai se ʻumu ke ʻi ai ʻasi puaka. ʻEio. Takapou loa ʻasi puaka ti se fai sua la ia. Tonu ke ʻi ai muʻa ʻasi puaka. Te sio te sa foki mo le futi la ʻi lenei ia le kina lenei ʻe faigaʻi tāua lenei le ʻaso la, ko lea lona tupuʻaga. Ko le tupuʻaga ia sa futi la Posio. Talitonu ai ke tanu se leputaga, ke tanu ia futi la. Talie ko sua la ko lena fai lona taulua, ko futi. ʻEi. Patesio, ti ko le fai ko ia ʻo sua la, ʻe feʻaki ko lona fai, fakamatala mai muʻa koe ki te au ti mo le kāiga lia tio mai la ke loʻina e matou ʻa toko lena kina ko le sua. Io. Ko le koga lia ke fakalave ki ai la Posio, ko le sua la, ʻe tonu ka toko e tatou sua, ti tonu ke numu tatou ʻo fakamasi papasia. ʻEi. ʻAmai tatou papasia la ʻo fufulu ke meʻa. Ti ano ʻa tuti mai lona lau futi. Igoa ia, ia te mila ʻi fafo ko lautau. Tuti mai lautau, ko lau futi, ʻo ʻaumai ʻo fola. Ko nana fola la. Ti te kilo ʻa papasia la ʻe ki ai. Na lona te ki ai la, ti ʻe tonu ke ʻasi ga potu lakau. Ke fai se ga lagaʻi mo taumuli la. Kaʻe teki atu loa, kaʻe velo atu loa ʻi lalo. Ke te teki sana ke loa ʻa ga papasia la ʻe kale ia ki ai. Ke ʻasi ga malomi mo taumuʻa la. Ti ʻaumai loa masoʻa. Lalo lea mai ʻo masoʻa la, ko li lau ʻaga ʻo palu la. Papalu, papalu faʻi koe. Faʻifaʻiga ʻO palu loa faʻi masoa ʻatā la? Masoa la mo vai la. Io, tagai foki koe mo vai. Ua ki vai ʻi Liligi. Io. Kaʻe ko vai la foki ʻe aga faʻi foki koe ligi, ligi fakafeʻauga. ʻE mumuli faʻi koe la ki lasi lia ʻo pake masoa la. Talie ko lakaga lenei. Ko temi ʻafea la ʻe nunu tatou ʻe fai tatou masoa. ʻE fō. Mai manioka, ʻo olo, ʻo fō. Ti aga loa tatou ʻo fai lona kano fila ʻe igoa loa ai ko fapupu. Tatou fai fapupu, fumomoʻu, falala. Ko fai ʻafea la ʻi ki temi loa lenei. Mo fai tatou ki koloa la ʻo ʻaumai ia masoa la mea. Ti alo e Patesi. La loa lau aga ʻo palupalu la. ʻO sio, kapau ʻe kina ʻo se tagata kaʻe ko lenei lona maʻu ki fai e tuʻu la. Palupalu faʻi koe, koe lia malie ki palu suala. Loina faʻi koe. Alo malie. ʻE tonu ke totoka, ʻE ʻai. Ko le masoa papalagi lenei, ʻe se tonu mai ke totoka. Ko lia fai lau aga ʻo palupalu la, ko lia fai ga malaga lia lou lima. Toe velo atu koe la, maʻua e koe ga neʻa ʻi takele lia kumetela. Ko ga neʻa feʻaki lea. Maʻua koe ga neʻa ga moʻi masoa. ʻE mamaʻa fua. Ga moʻi masoa, ʻe ʻi ai ga mamaʻa kaʻe se mafa. Ko lona ia tonu. ʻEi. ʻI ai tasi fasiga ʻe lagaʻi ko lou la lima ʻi te velo koe, ʻe maʻua koe ga moʻi neʻa kaʻe, ga moʻi neʻa noa. Silo ia koe, ko neʻa loa koe ʻi ai ga vai. Io, tonu te ʻave siga masoa. ʻEi. Ti ka velo atu koe na lagaʻi koe lou lima na palu koe la. Ti velo atu koe ku mama tonu, tonu ke ʻaumai siga vai. Talie na soko. Na alo ia la totoko malie Patesi, fatu loa la ka ʻaumai. Fatu loa la ka ʻaumai. Temi loa lea, fatu loa ka ʻaumai. ʻO fenua foki ke toko ia la ke ʻau latou la. Ke toko fakamalilie latou. Te tasi fasiga sua ʻe tonu ka paku fuli ai ia ʻo tupu talie ʻo na toko la ʻe se malie. ʻEio. Tako lakaga lenei ʻe kua fai e ʻa lenei taʻu temi la. ʻE fai tatou pokolia makeke la. Fai mai lea ia ʻa Melifetu, fai atu lia Melifetu, ko koe lia makeke la. ʻE ʻai, ko kina lenei, ʻe fuli fakamalilie faʻi e ia, ʻe fuli mamalie faʻi e ia, ʻo mumuli faʻi e ki la tatou tio, kua malie ai. ʻE feʻaki loa lau tio atu ki ai loa, pati loko. Malie. Ko lia loa ʻa fufuli tatou, ʻe tio fakaʻoki fakanoʻi masoa la. Fakanoʻi sua la. ʻI filofilo tetea. ʻEi ʻoti. Logo koe. Fuli ia fakamalilie ʻae. Ti aga tatou ʻo fuli ia ʻi ala. Ti ʻavelo atu laku lakau, ti velo mai lakau ʻa ʻaloa. Ko ti felaʻaki. Se tatou fai puli ʻo. ʻO neʻe te lai. Ti ʻo ki fakanoʻi sua la mo soki. Malie. Na alo ia la ko fatu fuke la ko sau tafa. Kaʻe fakaʻokiʻoki loa ko alo ala koga ko toe mai fuke. Na alo la ki fatu tafa la. Ti ʻaumai loa ʻa le ganiu. ʻO fai ga ligi loto. Sana foki ʻe ke fu malie lia nana la. Ti mo muluki mai koe ala sua toko ki potu ʻo lakau la. Ki lalo. Ti aga koe tapale saʻele tule ia ʻa fakanoʻi sua la ʻi loto kumetela. ʻO na ala ku fai e pesi neʻe lia e ala ku sike piki ai ki kumetela. Ula, saʻele. Ko neʻe fua tasi lenei temi la, ku se tau loa pe muʻa la, tako kina lenei. Ku tuʻuti faʻi e nei temi la. Soko ki ku sua nei fai tatou la. Totu kole motu. Kaʻe ko kina la ko lona ʻaili maʻoki. ʻE tonu ke sae faʻi ia ia. ʻE fafa ko ki potu sua la. ʻE maveuveu fuli ia ia, ʻe se ʻaumai ia la, ʻe ia. Na fenaʻaki lona fai muʻa, ʻe sae ia. Sae foki. Kaʻe ku se fai tonu talie, ku sae fai tatou lenei temi. ʻEio. Ti sae la foki kaiga fakakatoa atu, ʻe se sae foki ʻe la fakalalu vale la, pe ko sele, pe ko suki, pe ko sea. ʻE tio malie mai fai koutou ki lona fakatautau atu la, ʻe sae la ki ga lakau, ga lakau liliki felaʻaki fua. Kaʻe matala ko na lau lona ʻoki sae la, ko ga tasi kaiga ko toe mai la fua, ko lona fakatau la, ko toe fakatasi mai tatou, ki lia fale fakatasi lia, mei Kolala. Patesi ʻoti ko lia tou kaku mai loa ki lenei ia le muʻa fale la. ʻE ko le fakaʻokiʻoki loa ia lia ʻo le noaʻaga ʻo te uga fuli ʻo le kina lenei fakaʻaliki Tamasauke. ʻE ko lenei ko sio ʻe ke aga tuku mai la. ʻE feneʻeki fai lona fasiga fakaʻokiʻoki ʻo lenei ia kina ʻaliki lenei ia muʻa tagili. ʻEi ʻe tonu ke ʻaumai fai ki gani lenei foʻi ʻaliki la. Ti mo kau matuʻa. ʻO tupu talie na fatupu na fai ʻo sua la talie ʻe na tupuʻaga. Ko ia fai lia tio ko tou kaku mai ki lenei. Ti ko ki malie. Ti ʻe ʻuluaki muʻa ʻe ʻave muʻa ia ki kau ʻaliki. ʻE ʻave muʻa ia ʻe fakaʻaliki muʻa ia. Ti ʻoki, ti ʻo fanatu loa ʻa ʻaliapotu ʻe toe la ki te kau matuʻa, la ki ʻe faʻe ti mo fenua. ʻEio. Ka ʻi ai loa ti mo tatou fuli kāiga katoa, ko lenā ʻa le noʻaga lia ʻo le fia ʻilo ki le kina fakaʻaliʻaliki lenei ʻa tatou ʻe kau ki kina fakaʻaliʻaliki ʻo le motu ʻo Futuna nei. Fakamālō atu Patesio ki le noʻaga ʻo le fai fakamatala. Kāiga, kua mā poloaki, kua ʻalofa atu. Pea kua fakafolau atu leva ia te ʻu ʻofa ʻo te talanoa ʻi te fakaʻosi vāhaʻa nei ʻo fakahagatonu ʻosi pe ia ki Limoges. Vetea Lutuitefuka ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei. Mālō tau kātaki, pea mālō foki mo siʻau lava mai. ʻIo foki, mālō Malinive, te ʻaluʻaga tau kātaki pea mo te tuʻulaki foki ʻo te gāue, ʻofa foki ʻi te kāiga fuli ʻe mamata mai ʻi te afiafi nei ʻi televisio. ʻE feaʻi lelei pe ia Vetea? ʻE kei foʻi lelei ʻosi, Malinive. Hage pe au sio hage ke tuʻania, pe lelei pe ia. ʻE mole he faʻahiga tuʻania ʻe nofo pe mo kita, Malinive. Fana pe ia. ʻEi. Koia kāiga, tuku pe kau toe tuʻa fakamanatu atu tāfito kia koutou ʻaeni hoki koutou maʻu mai ia te ʻaluʻaga pea mo te felogoi ʻi te kiʻi temi noa pe ʻaeni, ko te kupu taki ʻo te talanoa ko te maʻuli fakafāmili. Kaʻe neʻe fakaʻamu pe ia te loto ke foaki age te faigamālie ki te potu ʻaeni ʻo te kau tūpulaga. Vetea Lutuitefuka, maʻuli fakafāmili. Ko te kupu taki ʻaia ʻo te vāhaʻa ʻaeni ʻo te talanoa. Tatau taʻofi ki ai, ko tatou meʻa ke logoʻi, ke tau logo ki te kupu ʻaia, ko tona maʻuhiga kia koe. Mālō ia Malinive. ʻE au mahalo ko te lagi kupu taki ʻaeni ʻe kua tou lolotoga ai ko te kupu maʻuhiga pe ʻaeni ʻa tatou kilisitiano, he ko te fāmili ʻe ke tupu ake ki mālama, ʻe ke kamata tou maʻuli ʻi te fakafāmili, pea ke fakaʻosi pe ʻanai tou maʻuli ʻi te fakafāmili. Koia au ʻamanaki ko te lagi koga maʻuhiga pe ʻaeni ʻe tahi, ko te kakano maʻuhiga tāfito pe ʻaeni ʻo te maʻuli fakakilisitiano, ko te maʻuli fakafāmili. ʻI tau fakasiosio la Vetea Lutuitefuka, ko ʻena ʻe mahino mai ʻi tou potu ʻo koe, tau ia taʻofiga mo te potu ʻaeni ʻo te fāmili. ʻI ʻUvea nei, ʻi tatatou nofo ʻaeni ʻa tatou, ʻi tatatou ʻuhiga kilisitiano, kei tou fakaʻapaʻapa pe ki te koga ʻaia? ʻE au, ʻi taku ia manatu ʻaku tokotahi Malinive, ʻe lagi kei tou fakaʻapaʻapa pe pea mo fia tāpiki tuʻumaʻu pe kia koga fuli ʻe tuha pea mo te maʻuli fakafāmili. ʻE kei tou, pe ko taku la ia ʻamanaki ʻe toe tokoni pe foki ia te maʻuli fakalotu, ko ʻeni la ko te taʻu ʻaeni kua fakahagahaga e te ʻAliki Tuʻi Tapu ko te taʻu ʻaeni ʻo te maʻuli fakafāmili. Pea ʻamanaki au ko he fakakaukau lelei foki ʻaeni kia tatou. Ke tou manatuʻi foki ko te maʻuli ko te, ʻo hage pe ko taku tuku atu ʻananai, ko te kakano tāfito pe ʻaeni ʻo te maʻuli fakakilisitiano, ko te maʻuli fakafāmili. ʻI tau fakafuafua la Vetea Lutuitefuka, ko ʻena foki hā mai ia koe ko te Tuʻi Tapu, ko ʻena fakahagahaga ia te taʻu nei ki te maʻuli fakafāmili. ʻI tau fakafuafua la, neʻe ʻapea hona tupuʻaga, ʻo tana mafuli leva te Tuʻi Tapu foki ʻo foaki mai, ʻo fakatotonu mai, ʻo kole mai ke tou hūfakiʻi te maʻuli fakafāmili. Naʻa ʻe koi ai pe ia he tuʻania kua nofo pea mo tana ʻafio? ʻE au mahalo au Malinive kua lagi ko ia pe, kua lagi kua fakatokagaʻi pe te ʻAliki Tuʻi Tapu kua lagi ʻi ai pe ni tauhalahala ʻi te ʻu maʻuli fakafāmili, tatau pe ʻi tuʻa puleʻaga pea mo tou nofo pe foki ʻi ʻUvea nei, pea mo Futuna. Koia ʻe lagi ko he faigamālie pe ʻaeni ke tou toe meditasioʻi pe foki ia tou maʻuli fakafāmili pe koteā ia koga fuli kua feala ke fetogi. ʻI tau sio la koe Vetea, neʻe kua ke maʻu la hau logo pe neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga ia pea mo te maʻuli fakafāmili, hage la tau ʻu kui. Pe neʻe feafeaʻi ia tona kamata mai, tona faʻifaʻitaki mai, au mahino pe lagi neʻe ke sio ai pe, neʻe ke maʻuliʻi pe. ʻE lahi pe ia koga kua fakamatala mai pe foki e te ʻu kui, ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuli fakafāmili ʻi te temi. Pea au ʻamanaki au mole ni fetogi ke feafeaʻi, pea mo te maʻuli ʻa tatou ʻaeni ʻae kua tou lolotoga ai. ʻE mole ni fetogi ke feafeaʻi ʻi tou fenua, ko te mahalo au ko te maʻuli fetokoniʻaki pe, pea mo te maʻuli fakakole, ko te ʻu koga maʻuhiga pe ʻaeni kei tou maʻuli ʻi tou loto fale. Koia pe kei tou taupau ai, pea au ʻamanaki au ʻe tonu ko tou koga ʻaeni ke tou hoko atu. ʻE mahino foki ko koe Vetea Lutuitefuka, neʻe ke ʻalu ako ʻi tuʻa puleʻaga, mahalo taʻu 4 ia te ʻaluʻaga pea mo tau ʻalu ako ʻi ʻi Falani, ʻi te koga fenua ʻaenī ko Limoges. Neʻe feafeaʻi tau tau atu ki te fenua ʻaia, neʻe feafeaʻi tau sio ki te maʻuli ʻo te fenua ʻaia, neʻe feafeaʻi ia tau mavae tou famili ʻo ʻalu atu faʻifaʻitaki ia tou maʻuli ʻo koe fakafamili ʻi Falani? Neʻe ko he koga fakatupu fiafia foki kiā au, neʻe kua au feala pē kau, neʻe kua holi noa pē au kau ʻalu. Ko tona ʻuhiga neʻe kua fia sio pē ki he faʻahiga maʻuli foʻou. Pea au fakafetaʻi au ki te fia tuku pē taku ʻu famili ke au mavae ʻo ʻalu ki Falani ʻo sio ki he faʻahiga maʻuli foʻou. Pea ko ʻenī kua toe foki mai, pea mo te ʻu fakakaukau foki ʻaenī neʻe kua au faʻifaʻitaki ʻi Falani. Neʻe ko he koga fakatupu fiafia kiā au taku ʻalu ki Falani, mai tona ʻaluʻaga ʻaē neʻe feala kau sio ki te kehekehe ʻo te maʻuli ʻaē ʻi Falani pea mo te maʻuli ʻaē ʻi ʻUvea nei. Koteā lā ia te ʻu kehekehe ʻaia neʻe ke sio ki ai, tona ʻu lelei, koteā te ʻu kehekehe ʻaia ke palalau mai ki ai, feala ke ke vaevae nounou mai pē? Ko te lagi fetogi maʻuhiga pē Malinive ko te maʻuli fakafamili. He neʻe au tolo leva ki te kolo foki ʻaenī ko Limoges ʻi Falani, neʻe kau pē mo siʻoku ia tuʻugaʻane. Io. Pea ko te maʻuli fakafamili mole tatau foki ai mo tau nofo pea mo ʻau mātuʻa, mole kei, ʻe ke logoʻi pē neʻe ko tau ʻuluaki ʻaho neʻe ke ʻalu ʻo ako, ʻe ke liliu mai ki fale, mole he meʻa kai. Ko te lagi fetogi maʻuhiga pē ʻe ke fakatokagaʻi ʻi te kamata. Pea au manako au ko te ʻu tokoni fuli ʻaē neʻe foaki mai, mole kei ke maʻu atu foki koe ʻi Falani, kua faigataʻa leva te maʻu tokoni ʻi te ʻaho fuli, ʻo hagē ko te ʻaho ʻi tau kei nofo ʻi ʻUvea nei. Kae neʻe kua ke kamakamata, neʻe pē foki ʻona lelei, neʻe ke kamakamata akoako tokotahi leva ia te maʻuli, teuteu ʻo tou tagata ki te maʻuli fakafamili. ʻEi, ko te koga pē ʻaenī au fakafiafia ki ai, ko te kua feala leva ke ui neʻe kua kita ʻalu leva ki Falani ʻo kamata akoako ai ia te faʻifaʻitaki foki ʻo he maʻuli faʻitaliha foki, feala pē ke ui ko he maʻuli faʻitaliha. Kae logo pē fala ia koga fuli mole feala kau ui ko he maʻuli faʻitaliha he neʻe kei tafito fala ia te potu ʻo te kiʻi foʻi falā, ko te kiʻi foʻi falā pē foki neʻe kei foaki mai, mai ʻUvea, mai te potu ʻo tou mātuʻa. Neʻe feafeaʻi tau sio ʻa koe Vetea Lutuitefuka ki te ʻaluʻaga lā pea mo te fānau ʻUvea, pea mo te fānau matāpule ʻaē neʻe ke maʻuli mo ia, ʻau talanoa ki te ʻu felogoi fakafamili, te vāhaʻa ʻo te tamai mo te faʻē mo te fānau, te potu ʻaenī ʻo te ako. Neʻe feafeaʻi tau sio ʻa koe ki te ʻu koga ia? ʻE tatau pea mo koe? Ko te koga leva ʻaenī Maliniva, neʻe teitei faigataʻa foki kiā au taku mahino ki ʻihi fānau matāpule. ʻEi foki. Ka fai pē he kiʻi temi felogoi pea mo nātou, ʻo nātou vaevae mai foki ʻanatou ia mamahi fuli feala foki ke tau pea mo nātou ʻi tanatou maʻuli fakafamili. ʻE hagē kiā au neʻe mole au fia mahino. He ʻi taku ia fakakaukau kei ko te fānau matāpule kua fia tuʻu pē ia pea mole kei fai he fakalogo ia ki te ʻu mātuʻa kua lagi mole au ʻiloʻi foki au, ko te lagi ʻalu pē ʻo te temi. Pea ko taku tuʻania pē fala nofo mo ia na faifai atu pē. Faʻifaʻitaki leva e te fānau ʻUvea ʻo te temi nei. Io. ʻI te temi leva ʻaenī Vetea kua ke foki mai ai ki tou kiʻi moʻi kele masiva, ʻi tau fakasiosio lā ʻi tou ʻuhiga tupulaga ʻaē neʻe ke ʻalu maʻuli taʻu 4 ʻi Falani, ʻo ke ako ai ia te ʻu meʻa lelei fuli ʻo te maʻuli, kei fai ia te fakaʻapaʻapa ʻaia, kei tauhi ia te fakaʻapaʻapa e koutou ʻaē ko te ʻu fānau, te tamai mo te faʻē pea mo te ʻu kui? Ko te fehuʻi faigataʻa foki ʻaenī kua ke fai mai Maliniva, he mole feala ia kau tali atu ʻei, pea au tali atu ʻoho. ʻE fakalogo pē ki te fānau ia tana ia faʻahiga sio ki te maʻuli fakafamili. Kau mahalo kei lagi taupau pē tātou kau ʻUvea, ko te lagi tokoni pē foki ʻa te ʻu tamai tapu fakalaumālie kia tātou ke tou fakaʻapaʻapa tuʻumaʻu pē kia nātou foki ko tou tupuʻaga. ʻI te lakaga nei, Vetea Lutuitefuka, ʻi totatou maʻuli ʻo tātou, ʻe kua lahi pē, au mahalo lagi ko te ʻu tōhala pē ʻo te maʻuli, pea kua lahi leva ia te ʻu mātuʻa kua mavete. Pea ʻe feala pē la ke tou lau, pea tapuage mo te palalau, kua hagē pē ʻi te temi ʻaenī, kua lahi ʻaupito, kua fakataʻukai pē ia te koga ʻaenī ko te mavete. Koteā ia tau taʻofi ia koe mai tona ʻaluʻaga ʻaē ko ʻatatou kui ʻi te temi ʻaē kua hili, neʻe faigataʻa ʻaupito ia te potu ʻaia, kae ko te lakaga ʻaenī kua teitei pē ke faigafua ia te mavete? ʻE moʻoni Malinive, kua hagē pē kua liliu ia te koga fakaʻani kua ke palalau mai ki ai ko te mavete, ko he meʻa māhani, ko he koga māhani ʻi te maʻuli fakafāmili mai pē lā ʻi ʻUvea nei. ʻE moʻoni foki ko te lagi fetogi lahi pē ʻaenī ʻo te maʻuli fakafāmili ia ʻaho pea mo te temi nei. Ko ʻeni pē lā pea mo au, au tau atu pē ia te faʻifaʻitakiʻaga ko toku pē falā maʻuli neʻe feia, ʻoku mātuʻa, ʻaku mātuʻa Silo. Neʻe mavete tautonu, feala pē kau neʻe mavete tautonu. Kaʻe ʻamanaki au mole ko he, ʻe lagi au fakafetaʻi pē lā neʻe mavete ke kua feala kau atu neʻe kua au lahi feʻauga pea mo ʻatamai. Pea au fia mahino pē ki te koga ʻaenī neʻe kua hoko foki. Kaʻe au ʻamanaki mole ko he koga ia ʻe tonu ke ʻe fakapelepelegi, tāfito foki ki te fānau ʻaē kei liliki, he feala ʻaenī ke tō kovi ki te fānau foki ʻe hiki mahino lelei ki te ʻu koga fakafāmili. ʻI tau fakafuafua lā ʻa koe Vetea Lutuitefuka ʻi tou ʻuhiga ʻaē ko koe tupulaga ʻi ʻUvea nei ia te koga ʻaia ʻe ke fakasiosio lā ʻe feʻauga ʻi he tokoni kehe, ʻe feala ke foaki e nātou foki lā ʻaenī ʻe tou lau ʻi te lea fakafalani, ko te psychiatre, e nātou ʻaenī gāue ʻi te lopitali. ʻE ke fakasiosio ʻi tatatou nofo ʻa tātou ʻi ʻUvea nei, ʻe ʻi ai he tokoni ʻe foaki kia nātou lā ʻaē feia, ʻe tonu pē foki ʻe fai he potu feia ki te faʻahi ʻaenī ʻo te kau tupulaga. ʻE moʻoni ia Malinive, ko te tokoni ʻe maʻu ia ke fai tuʻumaʻu. Kaʻe au ʻamanaki au ʻe mole au faʻa leleiʻia leva au ia te koga ʻaē ko te tokoni mai ia he te matāpule kia tātou ʻUvea, au mahalo ʻe lagi feʻauga pē nei ʻi te ʻu tokoni ʻe feala ke foaki mai te ʻu pelepitelo tāfito. He ko nātou foki ʻaē kua nātou ʻaē tokoni tāfito mai kia tātou ʻi te ʻu koga fakalaumālie. Tāfito foki te sakalameta foki ʻaenī ko te matelimonio. Kua ke foki mai ki ʻUvea nei Vetea Lutuitefuka, neʻe maʻuhiga ʻaupito ia te ʻaluʻaga ʻo tau ako. Kua ke haʻu ki ʻUvea nei ko te ʻatau sio ki te maʻuli ʻi te fenua ʻo koe, kua ʻi ai hana kiʻi lakalaka ki muʻa, ʻe matou ko te potu ʻaenī ʻo te taki nātou tokoni, ʻe feʻauga tanatou tokakaga atu kia koutou, ʻe feafeaʻi ia tau taʻofi Vetea Lutuitefuka? Neʻe au liliu mai Malinive mo taku ia, ʻe mole feala kau sivi atu, sivisivi ia te maʻuli ʻa tātou fakafenua. ʻE moʻoni ia ʻe kua feala pē ke ui kua lakalaka ki muʻa, kaʻe ko te ʻu gāue kei toe ke fai. Au tau atu pē te faʻifaʻitakiʻaga, au toe palalau atu pē kia au, ko ʻeni lā au Malinive au fakafetaʻi pē au ki ʻaku mātuʻa neʻe nātou lavaʻi ia te tokonaki foki ʻo taku ako, mai te potu ʻo te, mai tana fakapaʻaga, ʻo fei ki ʻa koga fuli foki ʻe mulimuli atu ʻi te koga ʻaenī. ʻE ʻi ai lā, ʻe au nofo pē au ʻi te ʻaho fuli pea au ui maʻaku, ʻamusia lā au, ʻaku mātuʻa neʻe nā lavaʻi ia te koga ʻaenī. Kaʻe au manatu pē ʻi fānau ʻe kua fakapelepelegi foki ia nātou ʻi te koga ʻaē ko te hoko ʻo te ako, he ko te potu pē ʻo te paʻaga. Paʻaga, faigataʻa ia nātou. ʻE faigataʻa kia nātou ia te hoko ʻo te ako, ko te manatu pē ki te maʻuli fakafāmili ia nātou, he moʻoni foki mole ko te maʻuli foki ʻe faigataʻa. Tāfito lā ʻi takotou maʻuli ʻa koutou ʻi Falani. Pea ʻi tau fakafuafua lā ʻi tau sio ʻa koe Vetea Lutuitefuka ʻi takotou foki mai ʻa koutou kua feʻauga pē, ʻe feʻauga pē tamatou tokaga kia koutou, te teuteu ʻo koutou ki te hoko atu ʻo te maʻuli, kua feala ke tuku atu ia te falala? Au mahalo Malinive kua lagi feʻauga pē ia te teuteu ʻa mātou fakaʻani ko te ʻe ui foki ko te kahaʻu ʻo te fenua, kaʻe ke tuʻumaʻu ai pē ia te tokoni ʻa e te ʻu taʻiake lalahi kia mātou ʻaenī kei mulimuli atu. ʻI te lakaga ʻaenī Vetea Lutuitefuka, mole kei pulipuli ki he tahi ʻi ʻUvea nei, kaugamālie ʻosi ia te ʻu kiʻi fāmili kua hola ki tuʻa puleʻaga pe ko te ʻalu ʻapē, ʻalu kumi maʻuli, pe ʻe ʻalu mālōlō, kaʻe mole toe foki. Koteā lā ia tau manatu ʻa koe mai tona ʻaluʻaga ʻaē ko koe ia, neʻe ke ʻalu pē koe ako pea ke faiga pē koe ke ke toe foki mai? Koteā tau taʻofi ki te potu ʻaia? Kia au ia Malinive, ʻe moʻoni ʻe kua lahi pē te hahaʻi ʻa tātou, ʻo tātou motu kua māvae ia ʻo olo ʻo kumi maʻuli ki tuʻa puleʻaga. He ko te koga faigataʻa foki ia te liliu mai ki heni ʻo kumikumi ʻo fakahiki gāue, ke maʻu ia te kiʻi foʻi pane ʻo te ʻaho fuli. Ko ʻeni pē lā au ko te liliu mai heni kua maʻu te kiʻi faigamālie heni. Kaʻe ʻamanaki au ko te koga foki ʻe tonu ke tokaga ki te ʻu taki ʻo te fenua, ke laga ni matani gāue ke lahi, ke tupu foki he toe fia liliu mai te te ʻu fānau ki ʻUvea nei. ʻE ke talanoa ke laga ni matani gāue ʻi te potu ʻaenī ʻo te puleʻaga? Pe ʻi te potu ʻo te puleʻaga, pe ko te potu ʻe fakahigoa ko te pilive. ʻE feala noa pe ia koga lualua ʻaenī ke toe lagalaga age ki ʻaluga. ʻE feafeaʻi tau manatu ʻa koe Vetea Lōtitefuka mai tona ʻaluʻaga ʻaē, ʻe feala pe foki ke ui mai e te puleʻaga kua loto pe ia e te kau tūpulaga ʻaē olo ako ki tuʻa puleʻaga pea foki mai, ke ʻōmai pe nātou ʻo gāue pilo. Kaʻe ʻi te ʻu tafa ʻo koutou, ʻe ʻi ai pe foki te tahi ʻu gāue hagē lā ʻo te potu lā ʻaenī ʻo te pilive, te lagalaga ʻo te gāue ʻi te pilive, pe ko te tō magisi, pe ko te potu lā ʻaenī ʻo te gelu, te ʻu koga lā ʻaia heʻeki pe foki la lakalaka ki muʻa. ʻE feafeaʻi tau manatu ʻa koe ki te potu ʻaia, he ko te fakaʻamu foki ko te ʻu palalau ʻe feala ke foaki tuʻumaʻu mai ʻi te faʻahi ʻaenī ʻo te puleʻaga? Ko te koga foki ke palalau mai ki ai Nive ʻe moʻoni. Kua lahi pe te fānau ʻe manatu pe nātou ki te ʻu matani gāue ʻaē fakapuleʻaga. Kaʻe ʻe lahi pe te ʻu matani gāue ʻi te potu foki lā ʻa te pilive, ʻe feala ke toe lagaʻi age. He au mahalo ʻe maʻu pe te maʻuli ʻi ʻUvea nei, pea ʻe mole ko he koga ia ʻe faigataʻa ke feafeaʻi, ko te loto mālohi pe ki te fakahoko te ʻu koga pea ʻe toka lelei pe ʻaenī meʻa fuli. ʻI tau fakasiosio lā koe Vetea Lōtitefuka, ko ʻeni foki lā ʻi te potu lā ʻaenī ʻo te ako, te faʻahi lā ʻaenī ʻe tou lau foki ʻi te lea fakafalani ko te kau professeur ʻi te ʻu fale ako. ʻE lahi pe foki lā ʻi te ʻu matani gāue ʻaia, ʻe kei heʻeki feʻauga ia tātou ʻaenī ʻUvea. ʻE feala pe ke lau mai e te puleʻaga, ko ʻeni pe ia te ʻu gāue, ʻe lahi pe, kaʻe kei matou nofo pe ʻo talitali ki te foki mai ʻa te ʻu fānau ʻo ʻUvea hagē lā ko koutou. Koteā he faʻahiga manatu, koteā he tau ia maʻu ʻo koe ʻo ʻuhiga pea mo te koga ʻaia? Ko te koga foki leva ʻaenī Maliniva ʻe tahi fakalogo pe foki leva ki te fakakaukau ʻa te tamaliki. Ko ʻeni lā, kua lahi pe te hahaʻi ʻa tātou, kau ʻUvea pea mo Futuna, kua maʻu pe paʻi ia feʻauga. Kua nātou lavaʻi ia te faʻifaʻitaki ʻo te kiʻi gāue lā ʻaenā neʻe ke palalau mai ki ai. Kaʻe laga ko te mole pe ke fia liliu mai ki ʻUvea nei, mole au ʻiloʻi fakapapau koteā te faʻahiga fakakaukau ʻe nofo pea mo nātou, ko te lagi kua lagi fiu pe te maʻuli fakafenua ʻa tātou, koia kua lagi kua hola ai ki tuʻa puleʻaga. ʻI te ʻu vāhaʻa ʻaenī kua hili Vetea Lōtitefuka, neʻe fai ai ia te fai komunio ʻi ʻUvea nei, ʻi te māhina ʻaenī ʻo ʻOkitopeli ʻaenī kua hili. Au mahalo laga neʻe ke sio pe ki te potu ʻaenī ʻo te nofoʻi fāmili ʻe fakaʻiloga kehe pe ia te kiʻi fānau ʻaē ko tana hoki ʻalu ʻaia ʻo tali ʻaliki, tatou nofo mai ia tātou, ʻe kua lau pe ko te kiʻi hoki fai pea ʻe fakaʻiloga kehe. Koteā tau fakafuafua ʻa koe, koteā tau sio ʻa koe ki te faʻahiga fai ʻaia ʻa tātou ʻi ʻUvea nei, te fakaʻiloga kehe pe ʻo te kiʻi fānau, te ʻuluaki ʻo he kiʻi fāmili? Ko te potu leva ʻaenī ke palalau mai ki ai Maliniva, mole, ʻe au mahino pe au ki te fakakaukau ʻaenī, he ko te kua lagi kua hene fai pe te maʻuli ia ʻaho. Kaʻe kia au ia ʻe kua lagi tonu pe ke fetogi e te faʻahiga fakakaukau ʻaia he ʻe hagē foki leva he ʻe feala ke logoʻi foki e te fānau ʻaē muli atu ki te fānau muʻa. ʻE hagē na logoʻi tana ia mole fakamaʻuhiga hagē ko te fānau foki ʻaē neʻe fai tana, ʻaē neʻe hoki fai. Koia lā ʻe au ʻamanaki ʻe lagi ko te ʻu koga pe foki ʻaē tonu ke toe fakasiosio na ʻe feala ke tō hala nei ki te fānau foki ʻaē kei muli mai. Vetea Lōtitefuka, ʻi te ʻu maʻu neʻe feala ke foaki mai e tatatou ʻu kui, neʻe kua fakalaka pe ʻi henī ʻi te potu ʻaenī ʻo te talanoa, ʻe nātou lau ai foki ko te faʻahiga fakapelepele, faʻahiga ʻohi fānau, pe ko te ako fānau ʻo te temi ʻaenī, tatou nofo ʻa tātou ʻi te temi ʻaenī, fakafāmili ʻi te temi ʻaenī, mole kei tatau ia pea mo te temi ʻaē kua hili. Koteā tau manatu ki te potu ʻaia? ʻE moʻoni Maliniva, ʻi taku ia fakafuafua ʻe moʻoni pe te ʻu koga ʻaenā ke palalau mai ki ai, ʻe mole kei tatau ia te faʻahiga ʻohi fānau foki ʻaenī neʻe fai ia ʻaho pea mo te temi nei. Kua lagi pe kua toe hilifaki mai foki ʻi te temi nei ia te ʻu koloa fakamatāpule. Fakamatāpule, koia pea kua lagi kua toe mole feala foki ʻaē kua lagi kua ʻāsili ai ia te pele, kua feala pe la ke ui kua pele vale fau leva te fānau ʻi te temi nei. ʻAki ia koloa fuli ʻaia kae mole, ʻamanaki au mole kotou koloa ia tāfito ʻa tātou ʻe tonu ke tou fakamaʻuhiga. ʻI te temi nei Vetelo Tuitefuka, ʻi te nofo fakafāmili ʻa tātou ʻi te temi pē la ʻaenī ʻe tā felogoi ai, ko te ʻu kiʻi fāmili ʻe kua feala pē ke tou lau kua lahi pē ia tanatou ʻato lasio, kua hagē pē kua tuʻa pē nātou ki te ʻu kiʻi masini ʻo te temi, ʻe au palalau age la ko te kiʻi telefoni, ma ʻe la mo te kiʻi fānau ʻaē kei taʻu 3, kua ke sio atu koe kua nofo ʻi he fakatahi, tuʻu fakatahi la ʻaenī ʻa tātou ʻo te fai komunio, kua nofo pē ia mo tana kiʻi masini ʻo lomilomi, kua hagē kua foaki pē ia e te faʻē te kiʻi masini mo fakaleluʻaki. Kae ki ʻona ʻaho, neʻe mole ni ʻu koga feiā. Koteā ia tau, ʻe ke sio ia koe ʻe feala anai ke maʻu he kāhaʻu lelei ʻo te ʻu fāmili ʻaenī la ʻo koutou, he ko koutou ʻe ko te kāhaʻu? Ko te ʻu koloa ʻaia Malinive ʻaē ke palalau mai ki ai, ko te ʻu koga fakapelepelengesi. He ʻe fakatuʻania ia tana tufaki fia ki te fānau, he feala anai ke tō kovi ki te felogoi pē foki fakafāmili. ʻE kamata pē ʻaenī te tō kovi ʻi te maʻuli fakafāmili, mole ke fai ni felogoi ke feafeaʻi. ʻAki ia masini foki ʻaia kua ke palalau mai ki ai, ʻe faifaigataʻa anai ia te faʻufaʻu foki ʻo he maʻuli feʻofaʻofani ʻi te lotolotoiga ʻo te kiʻi fāmili. Pea ʻi tau fakafuafua la, koteā he faʻahiga meʻa ʻe tonu ke fai, koteā ia he puleʻaki ʻe feala ke fai foki, he ko te kua ʻi te tahi ʻu tamai mo te tahi ʻu faʻē, ʻe kua nātou lau mole kei nātou lavaʻi pē la ia tanatou ʻu fānau. Kua tou feala pē ke tou ui ʻi te temi nei, kua ʻi ai pē la ʻihi fānau neʻe hoki mamate atu pē ʻi te ʻu māhina ʻaenī kua hili, ʻe au mahino ʻe ke ʻiloʻi pāpau pē he ko tou ʻu kaumeʻa foki, ko tou ʻu tupulaga neʻe hoki folau pē ʻi te ʻu temi ʻaenī kua hili, ʻe faigataʻa neʻe palalau ʻi totatou motu ʻi te mālama nei kātoa. Koteā tau fakafuafua koe ki te potu ʻaia? ʻE faigataʻa foki taku tali atu ki te fehuʻi ʻaenī kua ke fai mai Malinive, ko tona te ʻuhi pē heʻeki au tō foki ʻi te maʻuli ʻaē ko te tauhi ʻo he kiʻi fāmili. Kae au ʻamanaki ʻe feala noa pē ia te puleʻaki ʻo te ʻu koga ʻaē, mai te kua tonu pē ke tou fakasiosio ifo pē koteā te ʻu koloa ʻe feala ke tou foaki ki te fānau. ʻO filifili foki pē koteā ia koloa fuli ʻe lelei pea mo te ʻu koloa ʻe kovi. Koia pē ko te lagi fakakaukau maʻuhiga pē ʻaia ʻe tonu ke tou mulimuli ki ai. ʻE feafeaʻi Vetelo Tuitefuka tau sio ki te kiʻi fāmili ʻaē ʻo te ʻapogipogi? ʻE ke sio anai ʻe feafeaʻi anai ia te kiʻi fāmili ʻaia, koteā ʻaē ʻaoga ki ai? ʻAu mahalo ʻe talu mai pē ia ʻaho ko te lagi koga maʻuhiga pē ia ʻe tonu ke fakatafito ʻaki ia te maʻuli fakafāmili, ko te felogoi tuʻumaʻu mo te maʻuli feʻofaʻofani pea mo te maʻuli faikole foki. Pea au fakaʻamu ke hoko atu pē ia te taupau ia te ʻu koga ʻaia ki te fāmili foki ʻaē ʻapogipogi. ʻE ke sio ki te kau tupulaga la ʻaenī ʻo te temi ʻaenī, ʻo hagē la ko koe, kei nātou fia olo foki ʻo faikole, kei nātou fia fai ki te koga ʻaia, he ʻi te temi foki ʻaenī mole kei pulipuli ki he tahi, mole kei hahaʻi ia te kau tupulaga kei fia olo, he kua mole kei foki ni patele, mole kei ʻi ai ni tapoʻou, mole kei lahi ia te kau tupulaga ʻe nofo fakaʻamu ki te potu ʻaia. Koteā ia tau ia manatu ʻo koe ki te koga ʻaia? ʻE moʻoni Malinive, kua kita fakatokagaʻi pē foki kita ʻi te Tominika fuli te misa mole kei hahaʻi ke feafeaʻi. Kae ʻamanaki au ʻe feala pē tana ia puleʻaki e te potu ʻo te ʻu pelepitelo ia te fakatafoki mai foki e te fānau ki te ʻu fakatahiʻaga fakalaumālie. ʻI tou ʻuhiga tupulaga ʻi tau nofo ʻaenī ʻi ʻUvea nei, ia koe ʻaenī neʻe ʻalu maʻuli ʻi tuʻa puleʻaga ʻo maʻu ai ia te ʻu lelei fuli, ʻalu ʻo taka ʻi te ʻu koga fuli. Tau fakasiosio ʻe feʻauga ia te ʻaluʻaga pea mo te ʻu potu neʻe kua teuteuʻi mo kotou talitali, hagē la ko te ʻu koga foki ke kotou olo faigaoʻi ai, te ʻu potu ke fai hakotou ʻu felāveʻi fakatupulaga, ʻe ke fakasiosio ʻi ʻUvea nei ʻe feʻauga? ʻI taku ia manatu ʻaku tokotahi Malinive, ʻe kua feʻauga pē ia, kua lahi pē te ʻu kiʻi takaʻaga ʻi ʻUvea nei ke olo ki ai te fānau ʻo fakatahi ai, fakamamaʻu mai ia koloa ʻe feala ke ui ʻe ʻi ai ni ʻona nunuʻa kovi ki te kilisitiano, ʻo hagē ko te kava pea mo te, ʻe lahi pē ia koga ʻe feala ke ʻalu ki ai ʻo fakalelu ai tau fakakaukau, pe ko te ʻu malaʻe faigaoʻi kua tapuke pē ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. ʻI ʻUvea nei foki, ko ʻeni foki ke palalau mai ki te potu la ʻaeni ʻo te inu kava, mo te faʻahi ʻaeni ʻo te suluka, pea kua toe fakaʻaoga lahi foki ʻi ʻUvea nei ia te potu la ʻaeni, kua tou mahino pe ki ai te suluka la ʻae ko te toloke, te kanapisi. ʻI tau foki mai la ʻaeni ʻo mahino pe neʻe hoki haʻu taʻu ʻaeni kua hili, neʻe ke punamaʻuli te kua maʻu ʻo te ʻu koga ʻaia ʻi ʻUvea nei? Neʻe ko he toe punamaʻuli lahi ia Malinive neʻe nofo pe mo au ʻi taku toe liliu mai. ʻI taku logo age kua, ko ʻena te fanau kolesio kua mole kua meʻa noa ia natou ia te inu ʻa te kava. Ko he koga ia ʻe fakapunamaʻuli kia au he neʻe au manatu la toku ia temi neʻe faifaigataʻa ʻosi te koga ʻaia ke fakahoko ʻi kolesio. Kaʻe ko te temi ʻaeni kua meʻa noa pe te tamaliki. ʻAmanaki au ko te lagi ʻalu pe ʻo te temi, kaʻe ʻe feala pe hana ia puleʻaki hage ko taku tuku atu ʻi te ʻananai. Ko koe ko te fanau ʻUvea neʻe ke ʻalu ako ʻi Falani pea ke foki mai kei ke palalau lelei ʻosi tau lea fakaʻuvea? Ko ia pe ʻaeni kei faifaigaʻi Malinive. ʻE ʻi ai hona tupuʻaga tafito? ʻE, ko te fakaʻamu pe foki te taʻi ʻalu mamaʻo feia ki Falani ke ʻaua naʻa galo ia te lea fakaʻuvea. Pea ko ia pe au fakafetaʻi neʻe maʻu pe ʻoku kiʻi feʻiloʻi ʻi te kolo foki ʻaeni ko Limoges, ʻo feia foki ʻoku kiʻi famili ʻe nofo ʻi Falani. ʻO feala ai pe kau palapalalau fakaʻuvea ai. Maholo mo kokolo ke taupau ai pe foki ia te lea. Koteā tau sio ʻa koe Veteale Lutuitefuka ki te agaʻifenua? Tou ʻuhiga tupulaga? Ko he koga maʻuhiga ia kia au ko te taupau foki ʻo tou koloa fakafenua pea mo te agaʻifenua ʻa tatou. Neʻe au fiafia la ʻi taku toe liliu mai, ʻi taku toe foki mai mai Falani, ʻe neʻe au toe liliu tafito mai la ko taku toe fia, ko taku ia fakafuafua ʻaku tokotahi, neʻe heʻeki au malama feʻauga au ki te ʻu koga fakafenua ʻa tatou. Koia neʻe ko he koga fakatupu fiafia kia au ia taku toe liliu mai ki ʻUvea nei, ʻi taku fakafuafua ifo neʻe heʻeki feʻauga pea mo lelei tukupau ia taku malama ki te ʻu koga ʻaeni. Pea ko te ʻu koga foki ʻaeni ʻe maʻuhiga kia au ʻi toku ʻuhiga tupulaga ia te kumi foki te ʻu koloa ʻaia. He ko te ʻu koga foki ʻaeni ʻe maʻuhiga ki te teuteu foki ʻo te maʻuli. Tuki famili foki ʻa te ʻapogipogi. ʻEi. ʻE au fakamālō atu ki tou faʻahi ʻo koe Veteale Lutuitefuka, ko ʻeni foki neʻe hā mai foki ʻi tou potu, kua ke haʻu foki pea neʻe maʻu ia tau kiʻi gāue, ʻe feafeaʻi, ʻe faigafua pe ia te ʻaluʻaga pea mo tau faʻifaʻitaki ia tau gāue, ʻe ʻi ai he ʻu faigataʻaʻia ʻe tau pea mo koe? ʻE mole ni faigataʻaʻia ke feafeaʻi Nive ʻe tau pea mo kita ʻi te fakahoko ʻo te kiʻi gāue. ʻE lelei pe ia te kiʻi gāue ʻaeni he ʻe tokoni mai pe ia natou neʻe kua fuafua loa tanatou ia taupau ia te kiʻi gāue ʻaeni, koia ʻe feala pe kau atu ʻe fīmālie pe ia koga fuli. Ki te tupulaga la, pea mo te finemui ʻe mamata mai ʻi te televisio ʻi te afiafi nei, mai Falani, mai tuʻa puleʻaga kia koe. Koteā la he faʻahiga tokoni, koteā he faʻahiga pāui ʻe feala ke ke foaki age kia natou, ke toe tupu mai foki, ke toe tupu ai foki hanatou toe fia liliu mai ki ʻUvea nei, ke kolua laga e kolua ia tokolua fenua? Ko mole he tokoni ke feafeaʻi, ko te fakaʻamu pe ki te tamaliki fuli ʻo ʻUvea pea mo Futuna ke natou nonofo pe ʻo meditasio pe koteā te koga ʻe lelei ki tanatou maʻuli. ʻA natou pe te sio pe koteā ia te koga ʻe lelei, pe ko te maʻuli fakapapalagi, pe ko te maʻuli fakatatou. Kau mahalo ʻe mole pe he tonu ia ki te maʻuli fakaʻuvea pea mo Futuna. Hage la kapau leva ʻe hoko atu foki he temi, mole kita ʻiloʻi foki te ʻalu ʻo te temi Vetea Lutuitefuka, maʻu leva hou kiʻi famili. Koteā ia te ʻuluaki koga ʻe ke ʻuluaki fakahinohino anai ki tou kiʻi famili ʻaia, ʻe ke ʻuluaki foaki anai ki tou kiʻi famili ʻo koe? Ko te lagi koga tafito pe ka, ko te koloa tafito pe ʻaeni ka au foaki ki siʻi kiʻi fanau, ko te lagi ʻofa pe, he au mahalo ko te koloa tafito pe ʻa te maʻuli fakafamili. He kapau mole he ʻofa ʻi te famili pea ʻe fakaʻofaʻofa ʻaupito ʻaena ʻi te kiʻi famili ʻaia. ʻE kua au fakamālō atu Lutuitefuka ʻi te ʻaluʻaga pea mo te foaki mai ia te ʻu manatu pea mo te ʻu maʻu foki ke nofo pea mo koe, kaʻe kua mahino pe kia koe ko te taʻu ʻaeni, ko te taʻu ʻaeni neʻe fakamanatu ai, neʻe kua katoa ai leva ia te taʻu 60 ʻo te tohi lao ʻae neʻe talagaʻi ia tataʻu kui. Ko te tohi lao ʻaia ko te kahaʻu pe ʻaia ʻo koutou ʻapogipogi. Koteā la ia tau taʻofi, koteā ia tau manatu ʻa koe ʻi tou ʻuhiga ʻae ko koe ko te ʻapogipogi, ki te tohi lao ʻaē neʻe talagaʻi e te Tauʻukui, ʻaē neʻe fakamanatu ʻi tona taʻu 60 ʻi te taʻu ʻaenī. ʻE ʻuluaki fakafetaʻi pē ki te ʻu kui foki ʻa tātou neʻe nātou ekenaki ʻi te koga ʻaenī. Ko he koga maʻuhiga ʻaenī kei tou maʻuli pē foki lā ʻi te temi nei ko te kiʻi tohi lao ʻaia te 61. ʻAmanaki au ko te ʻu koga tāfito ʻe mole tonu ia ke fetogi. Kaʻe ʻi ai pē ʻihi koga ʻe feala ke toe fakasiosio, ke tauhau tuʻumaʻu pē foki pea mo te ʻalu ʻo te temi. ʻO hagē lā ko te ala, mo te ʻalu atu ʻi te fuka. Mole ni koga ia au, mole ʻiloʻi foki pe ko he ʻu koga ʻe moʻoni, pe ko he ʻu koga ʻe loi ʻaenī kua au foaki atu. Kaʻe au ʻamanaki lā ko te potu foki lā ʻo te exécutif, ʻaenī kua ui ko te exécutif. Pea lā, ʻaē ko te mālohi taki. Pea lā hana foaki mai kia tātou kau ʻUvea, kaʻe tou kamata muʻa lā ia te foe pē tātou ia tou vaka. Kua feala pē ia Vete ʻalu atu ʻi te fuka? Kua feala pē ia, he kua ako fuli pē te kau ʻUvea mo te kau Futuna, au mahalo kua mālama feʻauga pē te kau ʻUvea mo te kau Futuna ki te ʻu koga ʻe tonu ke fai, ki te lelei ʻo te kahaʻu ʻo te fenua. Fakalotomālohi ʻaupito ʻi te ʻaluʻaga pea mo taʻe foaki mai ia tau manatu Vete ʻalu atu ʻi te fuka, koteā lā ia hau fakaʻamu ʻe feala ke ke tuku mai leva ʻi te lakaga nei mo tāpunuʻi ʻaki ia tata talanoa, hau fakaʻamu ki te kahaʻu ʻo koutou, hau fakaʻamu ki te agaʻifenua ʻa tātou, kaʻe feafeaʻi age foki lā hau fakaʻamu kia nātou, ki te ʻu fāmili ʻe tau foki pea mo te mahaki lā ʻaenī ko te kolonavilusi ʻi Kaletōnia ʻo feiā pē pea mo Tahisi. Ko te fakaʻamu tāfito pē Malinive ke hoko atu ia te maʻuli feʻofaʻofani ʻaenī kua tou lolotoga ai, ke hoko atu ai pē. Pea mahalo kapau ʻe hoko atu pē ʻe kei tou taupau ia te koloa ʻaia ko te feʻofaʻofani, ʻe foʻi lelei pē ʻaenī ia koga fuli. Kua foaki atu ia te fakamālō Lōtuitefuka ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau fakakoloa ia talanoa ʻi te fakaʻosi ʻo te vāhaʻa ʻaenī, ke manuʻia ia te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo tou maʻuli, ʻe tuku atu te falala kia koe. Kāiga, ki te hoko atu leva ʻo te talanoa ʻi te Feliaono fuli pē, hagē pē ko he koga neʻe au fakahā atu ʻi te kamata, ʻe fakatuhatuha ia te ʻu Feliaono ki te ʻu mālie pea mo te ʻu lelei ia ʻo Futuna. ʻO hagē lā ko te afiafi ʻaenī kāiga, ʻe tou mamata leva ki te foʻi meʻe ia ʻo neʻe tāpē ʻi te taʻu ʻaenī ko te soamako, ko tou mamata mai. kua fia tau hoʻo kita ia foʻi pule hina ʻi to kita nima. Kāiga, ki te hoko atu ʻo te talanoa ʻa tātou ʻi te afiafi nei, ko te manatuʻi, ko te fakamanatu mai ʻo te ʻavahi ʻo te fale pane foʻou ʻi Tuʻa, pea ko te taʻu 2008 ko tou mamata mai. Kua fakafaigafie loa ʻi le temi nei ki le kakai ʻe maʻuli ʻi le potu fenua ʻo Tuʻa, ʻi le kua ʻi ai ʻo se fale pane kua saʻele talu mei le masina kua sili. ʻE lasi ia faʻasiga neʻe tautaumamaʻa mo le kakai ʻo Poi mo Tamana, tafito ʻa falekoloa lalasi, ti ʻe maʻua ke latou ano ʻi le aso ki Alo pe ko Sigave ʻo afa mai se fā pane. Fakapaku ia ʻae le ano leia ʻo toʻo pane mei Sigave. Ti lua leia ʻe tasitasi gaoki la matou kai ki fā pane lenei. Ko le fale pane lenei ʻo le famili Iva ʻe koi fai ki le taʻu pane ʻafea, leia foki ʻe fia fai ki ai le fenua. Ti ʻe koi fakaʻaoga faʻi e latou ko le kau taʻu pane ʻa faʻasiga neʻa ʻo lotatou fenua. Ko fenua foki ʻaia la ʻi lenei la, ʻe pati mai faʻi latou la, loto faʻi latou la ki faʻi kilo lia, kilo ʻafea la faʻi. Fika ai faʻi latou, ti manogi faʻi siʻi ʻelei, lona taʻu lia ki le futi la. Koi faʻi ʻelei ia ʻe aga matou ʻo fai faʻi ʻelei ia pane ʻafea la faʻi. Ko le loto faʻi foki ʻaia lena ʻo fenua la. Ko se fakakaukau malie lenei ʻe toe ʻaoga lasi foki ki le maʻuli ʻo le kakai ʻe maʻuli ʻi le potu fenua ʻo Poi. Koia na tupu ai le lagaʻi e Iva Sosefo ʻo le laga maʻuli lenei. Ko le fā tokafā ʻe gaʻoi ai, ti na ʻi ai foki mo le tokoi mei le telitualela ʻe fuafua ko le kaufā mei le Kaulelau. Ko le fonds dʻinvestissement, kua lasi faʻi mo tana gaʻoi na kua feala ke matou aga ʻo fai ʻa matou tokoi ki ai, aga la pe le potu ʻaeni ʻo fale pane, ʻe matou toʻo ia leia koga leia ʻo le charge patronale, ko na ke ko kaugafulu tupu lua mei kalalau, ʻaia ʻe toʻo e matou. Ko le Kaulelau 2 fā kilo ʻe taʻo ʻi le aso, kaʻe ʻese mafai ke tofu fuli ai faʻi le kakai. Kua toe fakatuʻutuʻu e le famili Iva ke toe fakalasi ake, ke toe fakatuʻu ʻa se tasi fale pane ʻo fakalogo ki le tokoi mai ʻa le telituale mo le puleʻaga. Ki te hoko atu leva kāiga ʻo tatou felogoi, ko te potu leva ia ʻaeni ʻo te maholo, ko te foʻi lau malie ia ʻo te fale pou lasi, pea ko tanatou foʻi lau ʻa natou ʻo ʻuhiga tafito pe pea mo te mahaki ʻaeni ko te kolonavilusi. Ko tou mamata mai. Kāiga totou ake la, ʻosi ki le lima tauʻaluga, ʻo fakafetaʻi ki le Atua, kua tou sao ʻi le kolona. Novepeli 3 le masina, kua mafola mei Siaina. Le masaki ʻe fai pe se vela, ʻoi toe kai ʻa tagata. ʻOi tou nofo la, tou nofo la ʻo alaala la. Fai ko le moa le lovena la, ke soko atu le saosaoa ʻo faigataʻa, tau fakalogo mei Futuna. ʻOi ʻe tou nofo la, tou nofo la, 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 la. Faikole sua le lovena la, ke soko atu le saosaoa ʻo tatou motu mativa. ʻAuē tou kole la, tou kole la ki le ʻAliki la, ke ʻalofa mai ʻo poepoe la, tatou ʻi tuʻutāmaki la, tafito ʻa le tau masaki. Mai ia kole ki lou ʻalo, tuku fakalasi ko lona poto. ʻE maʻua la se faitoʻo mo le masaki ʻo ia ʻu malo. ʻO ai loa le puleʻaki, sau e tolu ʻo motu nei. Faigaʻi ke vave se tautasi, Futuna mo ʻUvea ke poepoe. ʻOi ʻe tou nofo la, tou nofo la, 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 la. Faikole sua le lovena la, ke soko atu le saosaoa ʻo tatou motu mativa. ʻAuē tou kole la, tou kole la ki le ʻAliki la, ke ʻalofa mai ʻo poepoe la, tatou ʻi tuʻutāmaki la, tafito ʻa le tau masaki. Mālie tokotahi ia siʻi leʻo Kesiano Vaitanaki. Kāiga, kua ʻosi leva siʻotou temi felāveʻi talanoa ʻi te vāhaʻa kātoa ʻaenī. Fakaʻamu pē neʻe tō lelei ia siʻona vaevae atu. Kua mātou tau ʻi nei, pea mo ʻalofa atu.